Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv uas nyob hauv YouTube yom. Hnub no peb mus noj tshoob na. Nej cov tseem coj cai kub tseem txoj cai, hnub no peb mus noj tshoob yom. Niam nkauj ntsuab, niam nkauj nyab nraug vauv, txhua leej txhua tus. Niam nkauj nyab yog tus ntawm no na, niam nkauj nyab nraug vauv yog ob tug no. Tus sab tod ces yog phij laj na, niam nkauj ntsuab yog tus pem no. Peb tab tom tuaj noj su no yom. Qhov no lawm sab tod ces dhau plaws qhov rooj no tod ces mus txog tom niam txiv tsev na. Mus wb sib li lawm rau nruab qab vas ces yog lub nkauj ces yuav lawm tuag ces cia yuav lawm cov lus sib li tseem hais rau niam txiv kuj tus muab tau ib tug nyuj thiab. Ces nws yuav nyob lawm tab tom txais hlua nyuj yom, ces yog li ob cag vuab no sawv daws tuaj mus noj tshoob lub hauv paus ces yuav tsis tim vuab no. Kuv niam mus li kuv txiv nyab lawm leej nus tes muab tus niam lawm nyuj tes yuav lawm cov los cov li nkaus rau peb peb tus ces cov niam nyuj ces yuav lawm cov mus cov sib li nkaus rau niam txiv Hmoob lawm pom yawm ces nyuj lawm cov tus niam nyuj ces yuav lawm cov mus no zaub luag li luag rau mus rau tim tshuaj ces yuav tshwm sib li plaws rau lawm mus sab tim li no tes tus niam nyuj ces mus xyab tau yog cuaj tus nkaus tes kaum tus quab no, yog lawm muaj tus ces yuav yog tau tus heev mus pw txhob, yog cia peb peb tus cov tus niam nyuj.